Gose nomong'ina bagochia komachana nomogaka, omote ng'a ee, aye nonye otabatisetwe, igo naende nkeoreria ateneine. Toragosanie korwa nyomba, okwana gocha siko. Bono ogotigera ebatiso ng'ai okoira? Yara nkogotigera aria. Igo nabo nare goteba ng'a Omonene abakonye. Naende momanye ng'a gochakera rero nari mwasoire ase amateemwa, bono mobue amateemwa, amateemwa tababua, ekiagera Yeso ekero akorwa roche, igo agosoa ase amateemwa. Igo onye korengereretie ng'a ngogochia komenya obogima bore eramu etabwati pambu ng'a kwabatisirwe, am sorry. Igo Omonene abakonye ababwate okoboko, gotare amo nere, na intwe baria twaigete kobatiswa kare, tobasiire ase enchera eria tokonyara. Haleluya! Korabe tobasiireti ng'a gobetengerere ng'a tiga ndore ase agokora gochia, ebinyinga biao imbirigwe gocha asare bike, ekiagera kwamanyete ekeene, tikwamotebia. Omonene abasesenie, mbuya mono ase ogontegerera. Mbarenge baigure buya ekero barorire rigesa rire motwe. Oyobegete ense ng'aki orobereti? Otomire. Mbarenge mokobasabera amaya? Mbuya mono. Ntagete goteba, eh? Inche nkirete. Eh, moe rikondo. Bwairire buya igoro y'echengete, meremo yakorirwe emiya, meremo koyakorirwe ayio emiya iga, Number one, ekero natabuboka botuko ang'e saa sita, nanyora ng'a pastor nare aa iga aigetie aa. Pastor mobwate nomuya, na pastor ochete aa ore korandiri mbuya are, na baba oria ominto tware komaa nere ndoche ng'a mbuya are. Inki nare kobatebia? Obokeresto tari omonto ogochi korigereria. Onye gwacha kwabatisirwe oyobambetwe ning'o? Origererie omorisia ng'a narwara tacha kondora, nere erio ekero orwarete nere iga akarwarete, egekore tari igoro arwa. Egento ogwenerete komanya buya nkeri ng'a abanto aba buna mwachire iga mwensi pi, they are totally ignorant about the Bible. Imbabwati kende igoro y'ebuku, abageni mbare abwo na bono abaminto abandoche bagingire buya iga buya, omomura oyo na oyonde nare aiga basire riga bamba kobweka babatiswe kobabwekana kegima. Oyo moino aiga, abanto aba bagorire ebuku, omong'ina nare aria, omong'ina nare ntararora, omong'ina narete hehehe, mokia okoboko iga bakora. Omongorere ebuku. Abanto mbaro nokogora-gorera chibuku iga. Abanto abarere, onye nari yarenge okobua kwane. Anga abanto aba kera ekanisa, abanto b'ekanisa fulani, abasiriki aba, yaani abakristo aba abatiswa, bachore ng'a nche nyagete okondera, nche nyagete okondera. Kera ekanisa ekore bo. Egekogera enamba y'abanto aba fasesi, enamba y'abarisia, abarisia nabake. Yare koba ng'a ekero mokogenda chinka, ayio pastor mbayakwane, ekero mokogenda chinka chiaino, chikanisa chiaino, abarisia barosie omoroberio, kera oyobatiswa achore omonto akorora orabe ementa yaye okomorera buya, erinde abanto aba barerwe Naende abarisia batarere abanto aba naturalization and reclamation. Omonene abasesenie naende nabakeranirie okwaeri ng'a motigare buya. Mbuya mono. Tintageti igo gochaka bono kobarandi bono. Entagete goteba ng'a Omonene bw'obuya, Nyasae o kare kare o kare na kare abarende ase erieta ria Yeso. Mobe ense ya Nyasae, momwange Saitani. Aase mwachire nekanisa yang'o, inki mokererete eyang'o? Aase bacha mwao. Na aba na mogaso nabakwanera riria mambia, nabateebie ng'a aba more nabarabwo mwache ase ekanisa aa, nabo mobwekaine nabwo. Onye nogotonya ogotogonya koria obwate, nabo oranyare gwatogonyeirwa. Nabo oratebe ng'a mbono gwachete, ikaransa magega, ikaransa oo, noo arora. Barenge mwaigure? Igo, Nyasae abandendire. Bono totarasaba, totarareta ebikundi bikobaa amagoko, tari togenda aria ase abanto baikaransete, aye kwabatiswa. Toikoreta omonto o compound, orete omonto orarore oragokonye obokristo, ee, oyokorora ng'a oyo nabo toraigwane buya ankonye ng'ike o Nyasaye, nabaire ribaga, genda inche na omonto. Buna okoretwa toikuanga okoba magega oyio okoreta, genda, nababwatokire. Kera omonto orete omonto, na inwe rigereria gocha motwe nario orachorwe. Ee, kera omonto orete omonto, kumbora onye nomorisia mokumbore. Ee, morisia buna okoretwa nababere, eyio ndabo. Double work. Oyo kwaretwa okobera magega, kobera magega y'abwo. Toreta monto nsinyoga eh, aye Turubena, Turubena toikoreta nyoko biara, yaya, yaya, yaya. Aye kemunto, ntaete naende omente omonto onde amobe narisi iga abwo. Naende mente oyonde kemunto. Ngokwana ande amang'ana amanene ya oyoretwa, oyoretwa okoba magega. Josephine, ekwaretwe gose nebikombe okoreta? Gaki aye moka omosongo. Kaba asanye konywa. Omosae toreta mosae onde. Omosae don't bring a youth. Eh. If you have brought a youth, let the youth go back. Mosae taikorenda mosae onde. Mosae taikorenda mosae onde nakanire. Ekiagera tagokonyara. Mbarenge mwanyigure. Eh, mosae taikorenda mosae onde. Oikware tutegerera number one. Oyo emogokuna ere buna omong'wansi. Buna omong'wansi mogokuna ere. Namba ya kabere, onye kobwate ebuku oitabwati, make sure ebuku omo omoete gekire Alice. Ebuku oye nere eseni buna egochengeri yachaka rero. Barenge mwaigure. Onye okore ekwaya, oyio nomo ogotoka komonene. Barenge mwaigure eki naeresire. Oyokorendwa, na aye obe omwororo korendeka. Obe omwororo korendeka. Ndirogo agocha kogotaarera, omanyete goika okore visitation ase omosani ogo are. Bono, ntegerere, oyo gwaretwa, oyio kwa okoreta enamba yaye. Enamba yaye y'esimi, gose bono? Ee, togocha gocha, ntoche, tokoboria ng'a omonto twakoete ng'ai akorete ng'aki? Ng'ai aikaransete? Bono, goikera aa, mwategerera, omong'ina oyio obogoretie egetambaa obogoretie na ebagi oyo obegete egetambaa gia zebra. Ngosaba tore, Omonene Tata Nyasae, abana bao batenenire aa, baretire aba bare abarende. Omonene twasabire ng'a obwamate obo iga bokong'igwetera ase okobua kwe ring'ana riao. Obarende ekero bagosoa na ekero bagosoka. Aba iga bakobarenda, babakore komanya amang'ana ao mono. Onde tagera ase abaiga naende bairane nyuma, obae emioyo emiororo, obae emioyo y'ogwancha, babasabere ase chinka chiabo. naende babataarere, bakine ase erieta ria Yeso. Ogwancha kwao gokoreke ase ekanisa eye, na omopastor omokonye Nyasae omoe chisemi na obong'aini, buna akorera chikanisa echi chionsi, na goetania ase onsi kogocha eria kabere, tosoe ase enka eria gwatoroseire. Bono toseseni twensi buna orarorere abe buya, twasabire na kwegena ime ya Yeso oyore Omotoori oito. Amen. Taete koboria abadikoni na abadikonesi, ng'ai more? Abadikoni na abadikonesi, bake moigocha orwanchaga, baria moikaransete abadikoni na abadikonesi ikomi, inchwa, ng'ai bare? Mwaba bwango, kaba bwango buna omonto ogotamana epigipigi. Ee, inchuo moina mogochakera aria. Ng'ai bakare? One, two, three, batigaire barenge? Abadikoni, abadikonesi baerire. Aba mogokwanigwa beka amaboko ase akonyorwa. Ee, onye goturubaine tomoa okoboko, bachake kobaa okoboko mokobaarigania, moikobuta geka. Aba mwaretwe bera magega, tari aye okoegwa okoboko. Baria mwabatiswe beka amaboko motwe. Mwagenda bwango. Timwachia koria amang'ana? Yeah. Genda bwango. Eh, kogoika ase oria motaigwanaini, mokwane nere mono. Gochakera rero, omanyete omonto nare okoebacha ng'a kee. Abarisia, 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 soa agwo, robesa, robesa, aye riraini kware. Narangerie abarisia baria batarenge aa baria bataretwa, inwe irana aa. Egari eria naende yakorire buya. Ewiki eye egari eye nkorache ere emwamu sokoru. Abarisi baria batarenge eraini aa, Jason ng'ai kware? Jason, emwaretwe gose Okora bono bwango. Naki ngokora sukuru eye ebe enyinge. Ring'ana riria mata gwasabera nario riachakire. Abageni inchuo, abageni inchuo na pastor, abageni na pastor inchuo. Inchuo mochake gokumburera ng'ai? Eh, eh, pastor. Aba mokonya goetana na para, bere ekanisa ama. Naende gotabwati ebuku nabo oraborwe ng'a ekanisa kware ng'a ee nonya nde ebuku. Nyasae akorende, Nyasae abasesenie, Nyasae abasesenie, Nyasae igo, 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 mbuya mono, mbuya igo. Naende osangererie oboremu goka ng'aki more iga. Igo, eke negento ekenene, onde okorua okonyora eeni kere ka nyetungore. Eh, eke negento ekenene gose bono, eye nesere, mbogo abicha ng'ai oretire, ning'o okoreta. Eh, omo tomoira esibiti abincha. Eh. Mbuya mono. Omonguru abarende. Omonguru abarende. Igo, omonguru abarende. Igo. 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 Ma. Ma. Nori gose oretire. Mbuya mono. Ere nomore, eh, ngiya mbakumbure. Moigwete aete nere, moigwete ng'a ntabakwaneti tingoika ka. Inchuo moigwete, inchuo oyoigwete aete arike bwango. Oyoigwete abakwani, igo buna kwake. Omonto nare ogoika ikori ng'a nabuga ng'imoke. Bono kanyeka. Negeni ng'a onye ndiri basete kwanyara, onye ndiri kwanyara, ganga abe bare aba iga, ganga mbare aba, bare anara, bagocha kobwatwa gochia ase aa, gochia gochia abwo ekanisa banyore banarire. Lakini bono ase eng'encho naende chikanisa chire ang'e ang'e aa, eye kanga na ekanisa enene eye. Oratebiwa moche amoche. Naro ng'a gaki aratoreterere gose natigire. Pastor, naye kwarwa okoboko kwa omoerio. Abang'ina baria baroberetie egento eke, Women ministry, where are you? Women ministry, ng'ai bare? Beria. Ninki gocha? Women, women. Women. Eh? Yesu ni moko omosungu. Pastor jakera oyo oyo nabatisire oyo pastor. Moko omosungu ng'ai are? Oretire. Inchu gocha. Inchu gwa kaba na peria iga ase women. Naende baarigani. Babwaterani. Igo. Eye nemeremo yaino. Onde bwensi orete endagera, onde bwensi okora kende, chikwachiatera emeremo eye iga, na abarandi bonsi baba yakorekire ase erieta ria Yeso. Omong'ina, omong'ina oyo, omong'ina oyo, tirobosa gose ng'aki? Tirobosa? Tirobosa? Mokunengo. Nkwang'eire. Karansanete. Maete emiaka nero tari konya gotebi ng'a irana. Bono oyoire emori ase etwererire. Tokogenda nki tokoira? Tokumborere. Omanyete egento ekiya abageni aba nabwate baigwerete. Buna naakire okweri, naende monto taiyo ogocha. Tiga mbabori, ourwe ekero akwanire naende abanto nkorwa bare magega. Igo egento eki giakora. Ebasi tata. Nyasae abaseni mwensi ase erieta ria Yeso Omotoria. Tosabe. Gosaba tore. Abaiga Nyasae emerongo etano na batano na batato kwabareta ase ebatiso rero, naende twabariganirie ase ekanisa, obuya na ogwancha kwao batunyare gotamba ase erieta ria Yeso Omotoria. Bono mogoikaransa, bono mogoikaransa. Chicertificate chiaino, chicertificate chiaino nigo chire amo nainche, ngochibeka ande omouri one, mane kobachiereria. Igo amarieta aino onsi pi ninyabwate, ngochibeka ande omouri one, momanye gochinyora, igo mochiganye motapata. Abageni baito ba Mwema Brothers, mbuya mono sana ase eng'encho yogocha. Na koba abamo babo ase omoyega oito bwe rituko ria rero, twagokigwa sana ase ogosanga kwaino amo naintwe. Abanyagitari baria baroche gotobete korona buna riria batobete iga iga, ebang'akera esimi chinsa ng'a Pastor Kisumu tore, Tokorigia amariogo korwa oo. Bono naende bacha bang'akera ng'a bado ntoranyora amariogo. Igo nare kobatangasera ng'a nchire bare gose bachire. Bono naende mbantebie ekero bagocha, baria mwabetwe, nimbatebie ekero morache koirorerwa, gose esimi yao neche egotebie ng'a ndi ogocha koirorerwa korona eria ase baria babetwe esindani. Abageni baito ntwabe amaiga, tobae engo. Bono tobakumburire korwa iga ensemo eye, bakumburire amaiga. Asante sana. Abageni baito kama okogenda, mogende ase agaya, naende emeremo y'Omonene ekoreke. Abageni baito ba. Ng'orio nkwayekerie etatera ogocha korwa iga batebe ng'a tweboeti rero chiuniform ntwatera. Mbarai batatera lakini ase edistrict rero. Eh? Nyangena noti? Noti ng'ai more? Mweme bakirishe? Inwe mbarenge more noti? Babugia okomo kwaino. Etwarani kwabare ribaga lakini rende bangire ng'a tiga abageni batere batera okomo. Mogwancha abageni batere batera okomo gosabere. Gosabere iga. Abageni inchuo batere batera okomo. Ah, ekero tokonyorana na omong'ina Rusipera executive gochia magega kidogo tushauriane na baria abarobiri be crusade. Abageni baito nkobugia bare amatera abere igo noti bono inwe more gotera barabwo bakobaterera okay mwairwe ribaga eri togani koa eyemo y'ekwaya lakini batebire ng'a abageni baito motere amatera abere erinde ebe buya ase crusade. Naakire ng'a mbuya mono sana ase eng'encho y'obokoreri bwabeire iga iga tiga moraimoka rende mokoratia abageni barabugie okomo baria mokoimoka mokoratia barabugie nonya nokomo momane koimoka yaani bono saa kumi na moja etaraba motachi goaka onyuro eh tiga abageni barabugie gote nabo bakoenda are mono ase bonsi bakoenda are sana bagotani seito gochia moino karaba karaba baratera batera komo. Amosi era kabanogoteba, Amosi era kabanogoteba, Jale ne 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 be asense yonzi, Jale ne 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 be asense yonzi. Enjale yone ringana lya Nyasaye, Enjale yone ringana lya Nyasaye. Enjale yone ringana lya Nyasaye. Tuwase Yesu nyoma jamba ya Tangoya esireto yeiwana ede. Tuwase Yesu nyoma jamba ya Tangoya esireto yeiwana ede. Madam Peria mono Peria mono na yore. Batomba bene yeringana, Batomba bene yeringana, Korwa susu batumere ijani, Korwa susu batumere ijani. Batayaye omoeyo batangange, Batayaye omoeyo batangange. Batayaye omoeyo batangange. Njoya se Yesu nyoma jama ya Tangoya esireto yeiwana ene. Njoya se Yesu nyoma jama ya Tangoya esireto yeiwana ene. Omosigete Nyasae na komosemeria botambe. Aria Boyahudi narenge, omosubati omwekungi erieta riaye Mariamu. Omosigete Nyasae na komosemeria botambe. Omosigete Nyasae na komosemeria botambe. Obuya bwaye Mariamu, okamomusa Yusufu erakamoriera boko. Sengakekara mono makarorekanore morito. Sengakekara mono makarorekanore morito. Obuya bwaye Mariamu, okamomusa Yusufu erakamoriera boko. Sengakekara mono makarorekanore morito. Sengakekara mono makarorekanore morito. Basubati bengakeye, batebereire ogwetogemererwe ributabakonye. Bono rende tobasabeire motware chimbwa chio Nyasaye. Bono rende tobasabeire motware chimbwa chio Nyasaye. Basubati bengakeye, batebereire ogwetogenowero ributabakonye. Bono rende tobasabeire motware chimbwa chio Nyasaye. Bono rende tobasabeire motware chimbwa chio Nyasaye. Omura mwenzi tobasabeire motware chimbwa chio Nyasaye. Esese mwenzi tobasabeire motware chimbwa chio Nyasaye. Bagina mwenzi tobasabeire motware chimbwa chio Nyasaye. Bagaka mwenzi tobasabeire motware chimbwa chio Nyasaye. Ono mwenzi tobasabeire motware chimbwa chio Nyasaye. Omogoti omone noitoga kwiranga togendenere. Omogoti omone noitoga kwirana togendenere. Haleluya. Amang'ana atari amakene noku. Pastor iga arigereirie ensa iga otebire ng'a aroche ng'a bori esabato egendererete. Pastor Matara omogeni oito. Iga mbore ng'a itogochia bono eh, mogoncho central mwachire ose moro otoretere okomo. Ekenyoru, Nyachichi, Mogebo, yaani nkwaya ki ero nchu, chionsi nchiro, bono nchu bono, tiga nchakere ase nachakera Mogonchoro Central, nchwango, ase obwango. Eh, komogonchora eko ekonya gocha, tiga omo omorisia Enock nabwate ritangaso. Ritangaso nangobeka, twateba esabate gocha, abasae batakeri kobanyachichi, lakini gochi consultation nabarisia, abasae barabe chikanisa chiabo, erinde basangererie ebinto biria biganeirie, chindagera chiria, ne chibese, alafu mogaso toumerane nabarai bache especially ne chibese, ebinto ebi binde barete Sunday tarehe 26, igo esabato egocha abasae barabe chikanisa chiabo. mauti, sitaogopa mabaya yote, kwani Bwana yu pamoja nami. Neno moja ninataka kwa Bwana, nalo ndilo hili, nikae nyumbani mwa Baba yangu siku zangu zote. Neno moja ninataka kwa Bwana, nalo ndilo hili, nikae nyumbani mwa Baba yangu siku zangu zote, nijapopita kati ya bonde na uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya yote, kwani Bwana yu pamoja nami. Wetĩkĩre buya ekio Nijapopita kati na ya inwe gwakora okoboko igo onye toigweti ande bobe wa mauti, kora iga kora iga buna bakogenda kora igo kwani Bwana yu ng'ai igwete bobe nami nijapopita kati ya bonde na uvuli wa mauti, igo sitaogopa mabaya yote, kwani Bwana yu pamoja nami. Nijapopita kati ya bonde na uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya yote, kwani Bwana yu pamoja nami. Ng'aki mokobatebia eh mwakwana na iruna bari twaeterie endagera kare ng'aki mokobatebia ntokorete endagera ya basara ase ogotakwana eri twateba yogokora torwera eririe eye mwateba ng'aki nyachiji nyachiji ng'ai more oroka ng'aki mo mo eye gotang'ana goika motwa chaki ng'ai oberete aye chaki oyo ng'aki akoro ng'ai nyachichi oroka eye mae gokora korwa maega to oyo otatuguteti ibungu agende bwoye Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya nyachichi mwajabu wangu mwajabu wangu ng'aki naye mokorokoya ritariri Franco Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele awahubiri wote wakao juu ya nchi. Kwa sauti kuu akasema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake inakuja. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele awahubiri wote wakao juu ya nchi. Kwa sauti kuu akasema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake inakuja. Sauti toka mbinguni ikasema, heri wafu Wafao katika Bwana tangu sasa, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Toroka, ondoka Babeli, Babeli mji utachomwa. Sauti toka mbinguni ikasema, heri wafu Wafao katika Bwana tangu sasa, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Toroka, ondoka Babeli, Babeli mji utachomwa. malaika wa pili akifuata upesi akisema, umeanguka Babeli, mji ule ulowanywesha mataifa mvinyo. Malaika watatu akafuata kwa sauti kuu, atakaye msujudu mnyama atanywea kikombe cha hasira ya Mungu, ateswe kwa moto. Tena nikaona malaika wa pili akifuata upesi akisema, umeanguka Babeli, mji ule ulowanywesha mataifa mvinyo. Malaika watatu akafuata kwa sauti kuu, atakaye msujudu mnyama atanywea kikombe cha hasira ya Mungu, ateswe kwa moto. Sauti toka mbinguni ikasema, heri wafu Wafao katika Bwana tangu sasa, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Toroka, ondoka Babeli, Babeli mji utachomwa. Sauti toka mbinguni ikasema, heri wafu Wafao katika Bwana tangu sasa, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Toroka, ondoka Babeli, Babeli mji utachomwa. Kiabwatire nse mambi muo base kweba go ora base kweba mocha mambi neiyo yaerire mambi mwe bagocha kwaora rie chagete monto orateba ng'a nyasaye sigocha tore ekanisa torabase kogenda igoro tigache torema. Abantu nabatenga ase ekiruru kende bakoba bunaga. Sauti toka mbinguni ikasema, heri Aliye bagotenga ne barire chimba. Bwana tangu sasa, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Toroka, ondoka Babeli, Babeli mji utachomwa. Sauti toka mbinguni ikasema, heri wafu Wafao katika Bwana tangu sasa, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Toroka, ondoka Babeli, Babeli mji utachomwa. Sauti toka mbinguni ikasema, heri wafu Wafao katika Bwana tangu sasa, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Toroka, ondoka Babeli, Babeli mji utachomwa. Sauti toka mbinguni ikasema, heri wafu Wafao katika Bwana tangu sasa, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Toroka, ondoka Babeli, Babeli mji utachomwa. Amen. Amen. Gwateba ng'a toro. Eh. Rara nke. Maete omonyabi bakonya gotama ng'a nkare bachete. Mbobe mmule. Tumaire nainu kumbura. Ewiki emo base gocha ekurusadi yako ni moche mwe baka saa nane eh eh teiyo gomorache egeti morabongi. Akamwambia Zakayo, shuka. Yesu alipomuona akamwambia Zakayo, shuka. Aliharakisha mbio mbio hadi akaupanda mkuyu. Yesu alipomuona akamwambia Zakayo, shuka. Yesu alipomuona akamwambia Zakayo, shuka. Zakayo, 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 leo mimi mgeni wako. Zakayo akashuka mkuyu akala pamoja na Yesu. Zakayo akashuka mkuyu akala pamoja na Yesu. Zakayo, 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 leo mimi mgeni wako. Zakayo akashuka mkuyu akala pamoja na Yesu. Zakayo akashuka mkuyu akala pamoja na Yesu. Je, umepanda mkuyu gani katika maisha haya? Teremka mkuyu wa dhambi, Mungu wetu anakuita. Teremka mkuyu wa dhambi, Mungu wetu anakuita. Je, umepanda mkuyu gani katika maisha haya? Teremka mkuyu wa dhambi, Mungu wetu anakuita. Teremka mkuyu wa dhambi, Mungu wetu anakuita. Zakayo, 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 leo mimi mgeni wako. Zakayo akashuka mkuyu akala pamoja na Yesu. Zakayo akashuka mkuyu akala pamoja na Yesu. Zakayo, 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 leo mimi mgeni wako. Zakayo akashuka mkuyu akala pamoja na Yesu. Zakayo akashuka mkuyu akala pamoja na Yesu. Emogosoa gochia ase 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 abinche ataramanyia ebirogo, kwagenda gochia. Abwo gotira-tira abinche ebirogo. Nonga moina aase ataraika. Zakayo akashuka mkuyu Omorora bora ase abinche ataraika. Zakayo akashuka mkuyu akala pamoja na Yesu. Zakayo, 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 leo mimi mgeni wako. Zakayo akashuka mkuyu akala pamoja na Yesu. Zakayo akashuka mkuyu Ekenyoro kanya gocha, tokorere, ekero abinche aringere ebirogo. Zakayo, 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 Obemore. Zakayo akashuka mkuyu akala pamoja na Yesu. Zakayo akashuka mkuyu akala pamoja na Yesu. Mokoganya ekenyoro gwekore gaki chake. Mbobemore. Chake kanyeka. Aye, inchuo, ekenyoro ng'ai mwane. Abo karua abwo abinche wa oshio. Abinche. Ringa ebirogo. Mbobore. Kenyorumba arenge aa? Kenyorumba naye bwekure, naye bare. Kumbwa, lakini bokorora abakungu baye bogori chireso, iga ense yasarekire. Kumbura ngomochiere. Abanyene ebitambaa ebi moikorwa, nyagotugutete ereso boyie. Yerusalemu omochie omuya.